ติดพังมิงลาบาคุณอาเสียมูปีจงยาเรเทมาเนี่ยถ้าเส้นบิรมาจะน่าเทจเนี่ยหากปาเลสโลชันดีปั๊บเนาะดีโนเวมบาปัทมาปัสโลชันปัทมาปังฮัสโลชันจะน่ารู้ดีเบลวิวเอ็นโอตัวเอาพยากรณ์ที่ขันใจอะไรปัลเลชิปอะไรปัจจัยเลสโลชันจะน่ารู้เคนตักกี้บัพติสต์คอนเวนชั่นมาเอ็นโอปองเลติงจอชีเดเลติงจอชีเดเทมาดีนี่เคนตักกี้บัพติสต์คอนเวนชั่นเนี่ยคอนเฟรนซ์การจะน่ารู้มีเคนเตนโอกันเนี่ยโฮสต์ลงมาชิเดสุดท้ายอายะยะก็พาสต้าน่ามูดอสาวมิชชันนารีเลยป้าป้องง่ายจะจอลงลาจามาพิเดตัวจงโบจนเราเต้นออกมาเลยเป็นที่สนิมิดีเทรคบอลนะวิซาลีดีอพาร์ตเมนต์นักคู่เราจนเราดีนี่มาเต้นออกกันตัวละกันฮิสแปนิกเต้นออกกันตัวละกันนะจนเราผิวเต้นออกกันง่าอุ้งสิจนเราวิดว่ามาพิบไปจนเราสนิมิเลเวลจนเราดีเต้นออกกันนี่เนี่ยช่วยเก่าท่าเลยคือเราดีเต้นออกกูจะที่ฉันเรียกโอเวนส์โปรโกที่ gospel track วิดว่ามาพิบไปนับแต่นี้กันวินี่ลาเมแต่นี้กันวินี่บอกคนนี้ชียันนี่สโลเชนดีมาตรงนั้นอีกคนกันในซาบิเรามาตัวขันนาเลยเปลี่ยนเส้นเน็ตขามาฉันเราดีเนี่ยเชิงกูญาติปีบุยพิบไปแต่จังหวะจิงสุกิบิเรามาคัลเลนดาร์ให้มาท้าปีจ้าบ้าเชิงนายเนี่ยขาเดินมาท้าปีจ้าบ้าลาเมแต่นี้กันวินี่ชียันนี่กูฉันเรานันนายมาหอบเป้แต่นายที่มาฉันเราวับอยู่กูเกจซีซีนี่ซาบิเรามาตรงนั้นอีกคนกันเนี่ยที่ Kentucky Baptist Convention ก็อภัยกันลาบิเรามาตัวที่ซีซีนี่ตัวขันนาลีเปลี่ยนเส้นตัวจะมาพิบไปแต่จังหวะจิจูอยู่บิเรามาcalendar มาตัวละก็ชิงนายมาไอ้ที่นี่ลีกูฉันเราทำมาปีจ้าบ้าฉันเราโควิดส่วนใหญ่ชีโดเลเบพยามาสาจินพยาก้าวเนี่ยชินจังฉันเราจอลวานังเกบีเนาะยงจีเช่นแบบตัวอย่างจอลวานังเกบีเนาะดี amount ทูเดียวฉันเราจอลวาลาบิเรามาအခုစလို့ရှင်ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာကျွန်တော်စကားမျိုးမျိုးနဲ့ဆိုလို့ရှင်တော့ဂျပန်ပေါ့ဂျပန်ဆိုတော့ပွင့်လင်းရာသီရောက်လာပြီနော်ပွင့်လင်းရာသီရောက်လာပြီဆိုတော့ဒီဖျားနာခြင်းတွေလည်းပဲကျွန်တော်တို့ခြံခဲ့ပြီးစိတ်ဒုက္ခကြုံစရာတွေလည်းပဲခြံခဲ့ပြီးဖျားကောင်းကြီးတွေကိုအတိတ်တဖန်ကျွန်တော်တို့ပြန်လဲရည်သွက်ချီးမွမ်းရတဲ့လဖြစ်တယ်ဒီလပြီးတော့မှဒီဇင်ဘာလဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ခရစ်မတ်တခြင်းလေးတွေစပြီးတော့မှစကြတော့မယ်ဆိုတော့အရန်ကိုဖျားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းတွေတကယ်ပဲချီးမွမ်းစရာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့အသင်းသူအသင်းသားတွေလည်းပဲအဲ့ဒီဖျားကိုဝတ်ပြုကိုးကွယ်ဖို့အချိန်တိုင်းလေးတွေကိုဘေးဖယ်ပြီးတော့မှဒီနေရာကိုရောက်စီတိုင်းရောက်ရှိလာကြတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ရောက်စီတိုင်းရဲ့ဖျားကိုချစ်တဲ့စိတ်တွေဖျားရဲ့လူတွေပေါ်မှာတန်ဖိုးထားတဲ့စိတ်တွေနောက်အထူးသဖြင့်ယုံကြည်သူချင်းချင်းဤကဲ့သို့မိတ္တဟာယဖွဲ့ရတဲ့အရာတွေကိုတန်ဖိုးထားပြီးတော့မှရောက်လာကြတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ရောက်စီတိုင်းကျွန်တော်တင်းတော်နေတဲ့ကိုစားအနေနဲ့အရန်ကိုကျေးဇူးတင်တယ်အားလုံးလာလို့လည်းအရန်ကျေးဇူးတင်တယ်နော်ကျွန်တော်တယောက်ချင်းစီလဲပြီးတော့မှပြောရအောင်မိတ်ဆွေလာလို့ပို့ပြီးတော့မှကောင်းတယ်လို့โอเคကျွန်တော်အားလုံးရောက်ရှိလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်ဝတ်ပြုခြင်းဟာလည်းပဲပို့ပြီးတော့မှပျော်စရာကောင်းတယ်နောက်ဒီနေ့ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းအစီအစဉ်မှာဥဆောင်ကြတဲ့လူငယ်တွေလည်းပဲအရန်ကိုချီးကျူးဖို့ကောင်းပါတယ်အထူးသဖြင့်ဒီနေ့ဟာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တနစ်ကိုတစ်ချိန် Bellevue family အနေနဲ့ combined worship service လုပ်တဲ့အစီအစဉ်လေးရှိတယ်ဆိုတော့ဒီမနေ့ဆိုလို့ရှိရင်ညကလေးကနေလူငယ်တွေစပြီးတော့မှဒီတော့ busy ကြတယ်နော်ဆိုတော့လူငယ်တွေကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေကိုအရန်ချီးကျူးတဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်အသင်းသူအသင်းသားမိဘတွေတစ်ချက်လက်ခုပ်တီးပေးကြလူငယ်တွေကို You and you guys are awesome and you did a good job and we really appreciate for your commitment. Now လူငယ်တွေစက္ကတဲ့အတွက်အရန်ကိုကျေးဇူးတင်တယ်ဒီမနေ့ဥမာကျွန်တော်တို့ဒီမှာညအလုပ်တဲ့ဟာတွေပဲဆိုတော့
တချို့ဆိုလို့ရှိရင်လုံးဝမအေးကြဘူးနော်ဥမာကျွန်တော်တို့လူငယ်ဥက္ကဋ္ဌကိုဇော်တို့နောက်ညီလေးမွန်ထန်တို့သူတို့ဆိုလို့ရှိရင်မအေးကြသေးဘူးခုချိန်ကြီးကိုနော်မအေးကြသေးထုံကြီးလည်းကောင်းမှတခြားလူငယ်တွေလည်းပေါ့ဆိုတော့တကယ်ပဲဖခင်အတွက်စက္ကပ်တဲ့တရားတွေကကျွန်တော်တို့တန်ဖိုးထားမှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်စက္ကပ်ဖို့ဆိုတာတအားကိုခက်ပါတယ်ကိုတန်ဖိုးထားတဲ့အရာတွေပေါ်မှာပဲကျွန်တော်တို့သက်ရှင်သွားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ the things that you value makes us so proud and makes us appreciate you so much and we really appreciate all the youth members for taking part in everything and they have been start busy from last night for the combined service and they did a very wonderful job and we really appreciate you for that and some of Pastor Adam ရောက်လာပြီဆိုတော့နေရာလေးချပေး and ကျွန်တော်တို့ Pastor Adam လည်းရောက်လာပြီသူကဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကိုဒီပွဲတော်ဦးဆောင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကိုကျွန်တော်အချိန်အများကြီးမယူတော့ဘူးเนาะအချိန်ကျွန်တော်အချိန်နည်းနည်းပဲဆိုလို့ရှိရင်ဘလို့ဖြစ်သွားတယ်မသိဘူးเนาะဇန်ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အများနဲ့နောက်ကျတတ်တယ်ဒီနေ့တော့ကျွန်တော်တကယ်ပဲအချိန်တော်တော်လေးပဲယူတော့မှာဟုတ်ပြီပြောရင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီနှုတ်ကပတ်တော်ရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင်ကျမ်းအခန်းကြီး6အခန်းငယ်1ကနေ73ထိကိုကျွန်တော်ဖတ်တော့မဖတ်တော့ပါဘူးเนาะကျမ်းစာဖတ်တဲ့ဟာလေးအားလုံးဒီအကြောင်းကျွန်တော်တို့အားလုံးသိပြီးသားဖြစ်တယ်ဒီຢာကငါးနှကောင်နဲ့မုတ်ငါးလုံးလေးနဲ့လူ9000ကျော်ကိုခရစ်တော်ကျွေးမွေးတဲ့အကြောင်းဖြစ်ပါတယ် We are so privileged Pastor Adam and ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင်ကျမ်းကို study စလုပ်လာတာခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့3-5ပတ်လောက်ရောက်လာပြီနော်3-5ပတ်ရောက်လာပြီခရစ်တော်ကအခုချိန်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာသူကလူနာတွေကိုပျောက်ကင်းစေတယ်နောက်ယောဂမျိုးမျိုးကိုပျောက်ကင်းစေတယ်ဒါပြီးတော့မှနမိတ်လက္ခဏာမျိုးမျိုးကိုလည်းလုပ်တဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ဂုဏ်သတင်းကနေရာတကာပြန့်နှံ့သွားတယ်နော်သူ့ရဲ့ဂုဏ်သတင်းကနေရာတကာပြန့်နှံ့သွားပြီးတော့မှလူတိုင်းကလည်းပဲသခင်ယေရှုကိုတွေ့ချင်ကြတယ်လူတိုင်းကသခင်ယေရှုနောက်ကိုလိုက်ချင်ကြတယ်နောက်တချို့လူတွေကသူ့ကိုယေရှုဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘယ်လိုလူမျိုးလဲဆိုပြီးတော့မှသိချင်စောနဲ့နောက်လိုက်ချင်တဲ့ဟာတွေရှိတယ်နောက်တချို့ကြတော့သူဘာတွေလုပ်သွားမလဲဘာနမိတ်လက္ခဏာလုပ်သွားမလဲဆိုပြီးတော့မှနမိတ်လက္ခဏာကိုတွေးချင်လို့လိုက်တဲ့ဟာတွေရှိတယ်နောက်တချို့ကြတော့သူတို့မှာကပ်နေတဲ့ယောဂါတွေသူတို့မှာခံစားနေတဲ့ယောဂါတွေပျောက်ကင်းခြင်းရရှိဖို့သူတို့မှာရင်ဆိုင်ဖြတ်သန်းနေရတဲ့ဒီချီနှောင်မှုတွေကနေလွတ်မြောက်ဖို့ရန်ဒီခရစ်တော်ဟာကျွန်တော်ခံစားနေရတဲ့ချီနှောင်မှုတွေကနေလွတ်မြောက်ပေးနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်ချက်နဲ့ဒီခရစ်တော်နောက်ကိုလိုက်တဲ့လူတွေဆိုပြီးတော့မှပရိသတ်တဲ့အမျိုးမျိုးရှိတယ် Jesus' fame has been spreading like a wildfire at this stage because he had been healing so many people he had been giving sight to the blind and he had been healing a lot of people and a lot of people start following a lot of people start interesting the God-man Jesus and some of them have the motive of seeing what he's going to do next and some of them wants to witness what kind of the miracle what kind of words that he's going to speak and some of them follow because of they want to get rid of what they are going through in life. They believe that Jesus can heal them and Jesus can set them free from what they are going through. So a lot of people follow Jesus. And my question for today here in our church family, all of us, is why you follow Jesus? တခင်ယေရှုနောက်တော်ကိုကျွန်တော်ဘာကြောင့်လိုက်ရတာလဲနမိတ်လက္ခဏာတစ်ခုတည်းကိုပဲကျွန်တော်တို့တွေ့ချင်လို့လိုက်တာလားဒါမှမဟုတ်ရင်ကျွန်တော်တို့ဖြတ်တန်းနေတဲ့အရာတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝင်ထုတ်ဝင်ပိုးတွေကနေကယ်လို့ပေးမဲ့သူကျွန်တော်တို့ရဲ့အပြစ်ဝင်ထုတ်တွေကနေကျွန်တော်တို့ရဲ့လောကဓာတ်တွေကနေကယ်ချုပ်ပေးမဲ့သူဒီဖျားဟာစစ်မှန်သောဖျားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ရင်ဆိုင်နေရအရာတွေကနေသူတပါးသီးတာလေကယ်လို့ပေးနိုင်တဲ့ဖျားရှင်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်ချက်နဲ့ကျွန်တော်တို့လိုက်တော့သူဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တက်တာထဲမှာဖျားရဲ့ဘုန်းတော်ထင်ရှားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့နောက်တစ်ခုတခင်ယေရှုကသူ့ရဲ့တပည့်တော်12ပါးကိုနေရာဒေသအသီးသီးကိုဆေလွတ်ပြီးတော့မှသူတို့ evangelize လုပ်ခိုင်းလိုက်တယ် Jesus sent his disciples to evangelize the whole area he sent 2 by 2
And all of them come back and have a great desire to share what they have faced in the ministry field. And on the other hand, Jesus is facing a big challenges. His cousin John the Baptist was beheaded by Herod the Great. Now, the King Yeshua to the people who near the Caselu Piroma, Nangando Jango, hope your kindness. Through the Piana Piroma, through the Jungtuya, Tuichongo, Crito, Pio Piapo, Critosima, Tim Piapo, and through 600 Sony Jai. Now, the Niapi did the chain Hemabe, Critoye, one quay ye pitted. One quay a cooped John the Baptist. Town Hema Herod Antipas Balo the resolution. Le Piet like it. Le Piet like the Kama. Two cousin the Unin at Arkansas. Two year Mason the Unin at Arkansas the King Yeshua. Dajamo the King Yeshua, 2 years the beat on a chain Eugene. He wants to take private time with his disciples. Dajamo Tua. သူရဲ့တပည့်တော်တွေနဲ့တခြားရက်ဒေတာကိုလေနဲ့ဖက်သွားပြီးတော့မှသူတို့တွေအချိန်ကောင်းကောင်းလေးသူ့ရဲ့တပည့်တော်တွေနဲ့တော်၎င်းနောက်သူ့ရဲ့မိတ်ဆွေဆုံးသွားတဲ့ຢာပေါ်မှာသူခံစားရတဲ့အခါမှာသူအဲ့ဒီအချိန်တွေကိုအသုံးပြုခြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူကတိတ်တခိုးလေးလေလေးစီးပြီးတော့မှမြောက်ဘက်ဒေတာဒီဂါလိလဲအရင်မြောက်ဘက်ဒေတာကိုစီးသွားကြတယ်အဲ့ဒီမှာစီးသွားကြတဲ့အခါမှာပရိသတ်ကမြင်တယ်မြင်ပြီးတော့မှမလွတ်ဘူးအတကုံလိုက်ကြတယ်ခြေချင်းနှမ်းနဲ့လိုက်ကြတယ်နောက်ဒီလေတွေကိုတုံးပြုတ်ပြီးလိုက်ကြတယ်နောက်ဆုံးလူဒီမှာကမိန်းကလေးနဲ့ကလေးမပါယောက်ျားကြီးပဲကို9000ဆိုတော့အမျိုးသမီးနဲ့ကလေးပေါင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အနည်းဆုံး15 to 20,000 crowd. It's a big crowd. တကယ်ကိုကြီးမားတဲ့လူထုကြီးဖြစ်တယ်ဒီလူထုကြီးဖြစ်ရှိတဲ့အခါမှာသခင်ယေရှုကသူတို့ကိုကြည့်ပြီးတော့မှအယံကိုတနာသွားတယ်အယံကိုတနာသွားတဲ့အခါမှာတချမ်းစာမှာတော့ဒီရှင်မဿဲမှာဗာပြောတယ်ဆိုလို့ရှင် He was moved with compassion when he looked the multitude. Jesus was moved with compassion because knowing that they don't have a leader, they don't have a shepherd. သူတို့မှာကွဲပြားနေတဲ့တိုးအထိမ်းမရှိတဲ့တိုးတွေလို့ပြစ်ထားခြင်းခံရတဲ့အရာကိုမြင်တဲ့အခါမှာသခင်ယေရှုကသူတို့ကိုတနာခြင်းစိတ်ရှိတယ်တဲ့ကျွန်တော်တို့တောင်ရှင်မာသက်ခရစ်ဝင်အခန်းကြီး9အခန်းငယ်36မှာတွေ့ရတယ်နောက်ရှင်မာသက်ခရစ်ဝင်အခန်းကြီး14အခန်းငယ်14မှာလူအပေါင်းတို့ကိုတွေ့မြင်တော်မူလျင်တနာခြင်းစိတ်ရှိတော်မူ၍လူနာရှိသမျှကိုချမ်းသာပေးတော်မူတယ်တဲ့ဒီမှာသခင်ယေရှုကသူ့ရဲ့တပည့်တော်တွေနဲ့မှာအေးစစ်စစ်နားယူဖို့ထွက်သွားကြတယ်ဒါပေမဲ့လူတို့ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာသူတနာခြင်းစိတ်ရှိသွားတယ် He was moved with compassion ဂရုဏာစိတ်ပြည့်ဝသွားတယ်သူတို့ကိုကြည့်ပြီးတော့မှအယံကိုတနာသွားတယ်ဒီလူတွေဟာအထိတ်မရှိတဲ့သူတွေပါလားဒီလူတွေဟာချမ်းသာခြင်းကိုလိုလားနေတဲ့သူတွေဒုက္ခရောက်နေတဲ့သူတွေစာနာထောက်ထားမှုလိုလားနေတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်သခင်ယေရှုကသူတို့တွေမသိနိုင်တဲ့အတွင်းနှလုံးသားကလိုအပ်မှုကိုသိပေးနိုင်တယ် They need a shepherd they need a leader they need a God they need the Lord who can understand their conditions who can feel what they are going through သခင်ယေရှုကဒီလူတို့ရဲ့လိုအပ်မှုကိုနားလည်တဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့ယောဂရှိသမျှကိုပျောက်ကင်းစေတယ်နောက်ဒေသနာကြီးဖခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်အကြောင်းကိုဟောပြောဝင်ကသက်သေခံခဲ့တယ်နောက်ညနေပိုင်းဆောင်ရောက်တဲ့အခါမှာဘာဖြစ်သွားတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်နေကလည်းဝင်တော့မယ်နောက်သူတို့ပြန်သွားမယ်ခရီးစဉ်ကလည်း10မိုင်14မိုင်လောက်ဝေးတဲ့နေရာရောက်သွားတယ်ဆိုတာကဘယ်သူမှ lunch ကိုမယူလာကြဘူး No one bring their lunch with them because their zeal so strong that they don't want to miss Jesus. That's what they leave everything and they follow him. And they end up there in the side of Galilee. So now through the balance mama you love. Now through the bike sunny with the king shoe, the my principle the who balance lotion. Jesus feed
their spiritual needs before he met the physical needs. Through it, atwin the long da lo lamugo, atwin the long da down damugo, crito mapi seeking. Oh, sorry. The crito got through ya canago lo acheko mapi seeking ma. Through ya atwin the long da lo amugo, peace bigger. General yet, atwin the long da go near than you cycle yejiba. I'm near than General Shawyamaka Yilanga Chande. General, they are a Tongong got Chande. General Bawaka Yiga Chandane. The Chandane Bawaka Yigo General Chatane Kama. Atwin the long da can come Mashibu. General Atwin Kanta Makaimbu. Atwin Kanta. General Gangali Masal Titabu's lotion. General Bawata Goma Aniana. A show in the Yens and the Yama Kitten. Dajamu, a young sea dying. General Bawan Saint Comu, Bawan Logan go General Choyari. General Gosi, won't talk a TD Tenejan. Loka, a yard in a general low bambidoma, but what a yard in a 1 year in a 30 year in a general low bandi yarakama. A twin the londa Makambu, a twin the londa Kankanchi Mashibu's lotion, General Landowa General Mopantuan. We can drain in the middle of the road. If we don't build our inner man with God, we crush. Critone General a twingo, the Salchi Mashibu's lotion, General Boa, Kayiru, Pietamu, Imatama Kepa. Dajamo the Kishuga Dilugo, a twingo, a yarugo, Kuda Babyloma, through Loa Nere Kanako, a yarugo. Salabirama, PC bigger a yago, General Tuyaba. The lessons we can learn from here is Jesus is moved with compassion. He understands what we are going through. And he sees beyond what we see. And he sees the deep things of our life, and he understands us. And he wants to set us free from what we are going through. General Pietani Yaru Tegani, Kritoga General swear to page in a payapite. General Yensania Yarigani, General swear to page in a payapite. Now General came up page in a payapite. General Yensania a pitway. Now, Lompan Yare, say PC movie, a pit the Yajan Yensign Yare, a Yarigani Piaga General Yasidango, can look page in a Payapit. Now, to yet the people, Lord, send them. It's already late. Let them go and find out what the food they are needed of. But Jesus told them, you give the food that they needed. Now, to know look at that Saza will Mino Piyame. Bema Tone Jinema Bea Modwin the Luochi Bolo train. Philip go me like that. Philip go to Bame the resolution. The King Sugar Philipu Ituro Sazia Mongo Bema Wemini Pajan Philipu go mea. Philipu got the bedsiders to the Peter do the John do. Peter, Andrew, the Philip Doga, the bedside area gani larger pit. Larger pit kama di data netero jinija. Jinide kama dilu ochigo, Chwepo, dilu ochi and do achiko, or PC poyan. Mima ba chansi she did a mibolo lomane so that idea go. Made out, the Kedanga Kritoga to Balo, Baluya Malezra, the Machanza Makanchi, Chok Kanga Choma. Todo mero mudo, Mimi abedo, Pumigo, Tido Muliate, Philippigo, Sonzan Chingada, mero mune. God, Jesus asked Philip in order to test him. He knows what he is going to do. He knows where the provision would come in. He knows how he is going to handle these challenging things. Tu below kind of Malezra Crito Tida, don't be mad. The Philippu ye Yongji Chingu to swear to page in that Pejambo. General Tetarema, the faith that cannot be trusted, a faith that cannot be tested,
is a faith that cannot be trusted. Now, you know, Yongji, Santa Macana Yongji, say Chalo Mayada Yongji. Dajamo General, Along County, Along Polabos, General Yongji Jembo Mudi. General Piago, Belanti Yongji, the Lesure Yaboma, Piaga General, General Tatarema, Lulu Doma Pipa. Dajamo, Daga, Atika Torchep, General Yongji, Atika Torchep. Now, Almienja Tata Pines and Yashibo, Yarigo John One Nibo, General Tatarema, the Yongji Atika Loa the Torchep. Yongji Yere to Tatarema, Piaja Bono, Medan Tinshare. Abraham the father of faith, the father of many nations. He has a faith. No? To a Bajang resolution, the child who Mamuina in a Yongji Chingo, Abraham Simash, Totuya. Abraham got to pay Pamela Dime Nago Koro to got this son she there. Nago Seluto Niago Tuabu Pione to got this son she there. He would definitely do it. He would provide it. That's what Abraham believed in, without knowing where he's going to go. And he believed the God who promised is faithful to fulfill what he promised. Tugo gadi pere payaga tejapa posong pedwa nai na surago Abraham Yongji de. Chano ta tarema Yongji Chin and Shaolan need all to read that I'm a Paya bone of Nedan Tinjaba. Dajamu General Eddie Yongji Chin, Piwabo's lotion, Yongji Chin, Santa Pudu. General Tatarema, General Yongji Chin, Nyazo Santa Chin Kaya Budu. Nyazo Santa Chin Kaya Le, General Yongji Chin, Boma G2 in Jelly. General G2 in Jelly, Paya Chanzi Tili, Payana Shaolan Chin, Teta Pobirama, Atatarema Tuli. Now, at that time, Pia bone or Tinshali, two judges and General Shaolandi Pima. Jesus knows what he's going to do. And now the Kua. And Rugalaba built the resolution. The Mangana Kone, Mongalu no she, the Dame di Lu O Chigo, Balulu di Halina, Dream Winner, Soragatan. Now, question told me. Dame, the King Sugar, I built the resolution. Ludego, Seuzi, a young Azes, Yatayasi, Susie kind light, Nipoma, Susie kind light, Susie kind Birama. Eddie Mokali, Nalon and Nana Congo, Jesus or Chima Birama, do yet the beat or go, we kind like there. Dima Megalin and Lugalima Pa, Yau Charlie and Nada Kid, the Damedima, lunch Costco, you Laretua, it's a kids. No, Lungele Pinile, Lungelega, lunch pot to lunch pot to go Yula. But I wonder, I don't know how many of our kids here will be able to offer their lunch box for Jesus. But these kids is wonderful kids. No? Tejare, tu amiga or Tejapa Kongoni Malamatin. No? 2 minutes 2 pega Tejapa Malama. Don't wait 2 minutes 2 pego than the machine. Tamana Noyabuno. Ta Piamuno, Piata Dudayamuno, Namiotin Pashiabuno, so that the Muni or Shimetin. No, not the Kua Awasiakona, Andrew. He was a wonderful man. He has a very high EQ. No, within a very short period, within a very short moment, he was able to connect with these kids. And he was able to convince him to offer his lunch back to Jesus, to feed this crowd. Now, to what the cake of Lumuye Kone, Poco Pide, Andrew Lo, General Tenoma, BMBC Ma, Andrew Lo, Yaza Loa de Ya. Hallelujah. Lujidwe, Andrew yet the Bora was General Muebu. Amutamire, Andrew yet Sectali was General Muebu. Lungere, Andrew yet Sectali was General Muebu. Now, IQ below by high neighbors. General intelligent quotient below by me neighbors. General to the pit, Lumusa Sayene Pema. I told the pit, Jenna, that day, Lugo swear to nine at the board Tali and Machibus Loge, to know that I'm a material and boo. That's about 10 to 10 hours, to know Lumuya Sassine Bema, the care will pay out to tea out all the people do it. Now, China resolution to know 10 to 10 hours longo, the back of the chain, Poma lay down with the lag of the chain, Poma lay to the corner on call. Set to a bit of my hello, Nigon Jala, Cindy Jala, the Yara now, Sa the Apibo, the Chabama goes out, 2 to 3 Machibu.
Simple hey, the yellow phone said that. Simple no, Sadia people. And Ruga, he is very good in communicating. I want all of us to cultivate the attitude of Andrew, to be able to reach people, to be able to connect with people, to be able to, share what we have with people, encourage people. Now, the Lungalega, Tumatera, lunch box go, Crito, Pere Kama, Crito, let Heo de Kama, Crito Raga, Jesus, Chimon Biroma, do it, the Bido, we can let it Kama, all poya. The food never run dry. And the fishes never run dry, right? They all eat sufficiently enough. Alonga, Walians was Sayare. General Critoya, let him Aluya Warekama, Critoga, a God of multiply, a God who multiplied. What the little things that we gave to Jesus, He always multiplied. Now, Critoya let him out there, Kama, Nagalina, Mungalunga, Lu, Tatong Quen, Natoni Palo, Trimuin, and Yapit Water. Dine, a young citizen was on our pigeon. Critoya let him yap water, Yamandamiaga, and near them 2 child water. General Loga Ayama, a champion near general skill with. General Loga Yama, a tone near general talent with. Loga Yama general tone near general possession with. Resource with go general, but whom I yana miyabu general. Dame Payaki let Tessie, General Yapure Kama. He always bless what the little things that we have given him. And he always multiply. And he always make a blessing. Now, Jamu, the Kishu, let him out what a thing at Yamandamia, Moshe at Landan. Critoya, Moshe at Landan, thing at Yapite. Dame Moshe let him out come about it, Pelen in a chunk where water. Gideon sit there. Toya Lene Yandu sit up the thing quego through online game. Now Payada can't think it at Yadu don't do that. David yet not well in and Luganji Gondiago, Papi Dwadale. And I thought you get it. Elijah, I told you that let kind of Wale Arpie, Jordan, Niga the Chankwe Dware. Now Lungeli at Lanchko. I told you, Biroma, Lu Ochi, the Don Quen, the Tony Balago. Critoga, Twim with Big. Generate that. I told me Abulo Gogo Tinidala. Gogo Amulo Amaya Bulo Tinidala. Critoye, workshop there, Jabba. Critoye, let her out water, Yamandamiaga, and Yeran 2 Chabare. Hallelujah. 2 charge in there at that time. Critoye, Critoye, let her out Buduba. General Tadamiri, Critoye, let her Pujaya. General Tano Mayara Tadamiri, she does lotion. Critoye makes a favor. Whoever gets into contact with Jesus never gone back the same. Jesus accepts all of us as we are, but never leave us as we are. Critoga Generova, she didn't let Kana Payapit the man there. David Generova, she didn't bedoma Machantaro. Hallelujah. Critoga Genogo, she didn't let Cambiroma, Genogo, a she didn't let Pianchantam as lotion to Nodiniama, Peroma Yazia Shimashibu. Critoga Genogo, a she dine Genoye, a she dine will let Cambiroma, Genobo Wago, Genoye Bowa, Bones and then Peroma Chantage. To 2 chances. Critoye let Tego, Yapuaretu, Critonet, Twison, to react that near and 2 Jamushi. Critonet to a bit of a 2 child solution. General Critonet Twison Jingo, near question mark Topo. Tajambo, the Critoye let Tayo, what a Monacon and Nalo, Luuye, Na. The tongue when a tongue, chewing with water, and you have the Payabono tin shards in another cool Payaga Lugo County Pedom as lotion, Lugo where don't you. When God wants to bless His children, He always uses people. And the next, Yossi then go call our patient. But what the Darema General Almian But what the Darema General G2 and a TT as lotion. Know what God's desire for your life. Know who God is. Payadi can have 2 layers without general people do that.
Now, Payadakin, Sanda Habale, Payaga Chanogo Bolo, don't you Chanalezo, Tibo and Chano Duba. Now the Kuga, growing in our maximum potential, growing in our faith, knowing God is not just enough. Once you know God, and God wants us to grow in His grace. Now, to your Jesus or Hema Channel, I don't know cheat passage in that Payapiti. To know to your Jesus or Hema cheat watching it, to your young teaching a Machano cheat one me. Not the who, any cheat one of Macabe. That God wants us to be a blessing, to benefit other people. Benefiting other people is what God wants us. No? Piyago tira the Kudemobu. Now Piyaye, Jesu Roma, Chitwana the Kudenamaya Ben. To know Yashi Kanzara County Mingalawi. Piyaye Nangano to Pianle, don't you do. To the Bar County, Mingala people, ya, General Tetago Pianle, a don't can do the Pisi Boya, Piadi can do shit. Dajamo Dine, the Manacon and Mungado, you think Kanza are pit, a to the pit. Payadi Kinga, I have cut thing with that line of Payati. God can do anything. And when there is no way, He always has way. Generoma, land with Gonzo Guarakama, Payadi Kinsima, Lampao, Ni Lampao, the Tonjo, she did it. Now, A Piago to know Yonjide, Ateta, Shawlana, Ateta. Any piano general make the Hapoya Teta, any Pia Lusana or Tibiro Matani Tetane, any Pia Chizu or Tema General, Tayu Chitwado Teta, Tuya Luro, Tayu Tibiroma, to the Baba County Pito Teta people, then it BMBC, then to the Yapsi Dango, Piashin County Bibiroma, Piashin Bongo, I told you go to the people say, Yapsi, Piashin County Shipazi.